hello my beautiful pipu yu yeah, welcome to our wonderful channel ase dey hot na ase dey hot mama dey give you the hot gist as e dey do you know na you know your girl na ase dey hot mama na yoruba pipu go talk say if eye dey do bad tin you go just use your eye your hand put, to remove di tin wey di bad tin dey do show di eye say aye oh, your eye you no do gudu tin if e do gudu tin go tell our eye we dey do gudu tin na. Dis pidgin wey dey di shee so na our wonderful uh, philanthropist eh, Obi kubana. Everybody know Obi Kubana say na a philanthropist par excellence na a businessman par excellence. In fact di new feather wey enter Obi kubana cap now nah, na be say e be man of the year 2021. Na dis girl wey I dey show. Yeah, for this uh, screen he come put obi kubana and chief priest uh, uh, tattoo him tattoo am for him back he come talk say uh, he want mamawata money ha! a lot of people don blast the girl in fact obi kubana no even talk i be like say na chief priest come talk say eh ah, yeah, okay you dey enjoy us you dey like us no problem make you come collect uh, job for waitress if you fit work you get paid because sincerely all this men wey you dey see they no dey sleep oo oh, they no dey play they dey work three four sevenyou uh, hear me three no even two four seven their own na no, three four sevenif they dey work na no, then they dey chopno be say you go just tattoo yourself cause they think say you go give your hundred million for wear na no, so e dey be all those dey jangote to le lu melu you think say na no, just to to no, tattooif to say na no, to tattoo na him dey collect money everybody go don tattoo all di body of everybody go don even eye sef go don tattoo am put abeg abeg my darling sister the way wey i dey see your back i know say your front good say you be fine girl eh? go try look for job mm? if na one you dey take dey join dey put for another one dey make two eh? you dignify pass this one i no know maybe you don marry oh i no know if you never marry oh maybe you get boyfriend or something like that but o t this one you know, e no enter your body well well e no do well e no do well we nigerians eh? we are known to be to dey call us resilience we dey strong no be just to dey tattoo up and down. Eh? my sista eh? obikubana i bi business man e get change of business di day wey i hear wey he open mouth talk am after him mama burial he tok say he no get anything before na 12 12 small small one by one he say him fine job reach him shoe one cut for ground him shoe become slippers so if dat kind of man now row from grass to grass. Ah, he cannot be giving money like father christmas now ah he no he no reach oo he no fit dey give money like father christmas so my dear go look for better job the eh? obi kubana even dey grateful dey do waitress for him company e dey okay . so di new girl wey dey show your screen now dis eh? hmm. girl he write am for facebook no be me going her house or na him bring himself come facebook come talk am o he tok say him, to him. To him. boyfriend dey beat am everyday say but im love am im no wan leave am and im kon talk say the man dey talk say im dey test im love the way wey im go fit dey control the man anger so that's why im dey beat am everyday so that i go test if he, ah, if feel, i fit accept my anger if i go fit cope so im kon ask question simple honest question that no insult to wetin i go do this na a facebook account that my boyfriend love pity me everyday but i love him and i don want to leave him e said e just testing me to see if i can deal with his anger he very sweet guy please what can i do no insult please she need your advice guys hey if your open mouth now e go say e de e de e my own too much so this girl how she be like this how she fine like this wey be wife material one million yads one man come pannel beat am one remove e eye comot you come talk say e be sweet guy abeg if you come, come come become bitter how you go be go don cut you into half or go don break your back bone. my dear you get leg if you still get leg you never collect your leg wetin you dey use am to do to run. because if man never marry you don use your face become punchin bag like dis dis face don times three di one wey we see for dat photo. yoruba know, pipo go talk something say your eye dat hey, eye wey e dey gbaz igbaz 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 everyday. Hmm if the eye no blind e go just dey look like tifin that white and black tifin wey dey do bly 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 my sister run okay so my dear hm take your leg waka o you never marry dey do you like this by the time you marry e go kill you na just casket go just carry dey go hmm? my dear learn sense before e too late hmm? God bless you. alright my people my country people thank you so much for another episode of as he dey hot please like share and subcribe god bless you bye bye.